akibat hujan angin kencang yang sudah berturut-turut dari hari kemarin, dua hari lah. Sudah dari hari kemarin dan sekarang juga masih tetap hujan. Anak-anak di si perpustakaan ini mereka belajar mandiri gitu kalau istirahat gitu. Tapi selama pandemi ini kita karena belajarnya secara daring, jadi sementara ini tidak begitu mengganggu.